Qırımtatar halqınıñ sürgünligi ve yarımadanıñ kelecegi. Yaş yazıcı Bekir Ablayev qartbaba ve bitasınıñ ikâyeleri ve öz tüşüncelerini Telâşlı vaqıtlar kitabında topladı. Bu 19 yaşında olğan yazıcınıñ altıncı kitabıdır. Kitapnı Kiyevde taqdim ettiler. Müellifnen ise zenaatdaşlarım subetleşti. Sevimli Vatan ve 1944 senesi qırımtatar halqınıñ faciası. Bu aqta yaş yazıcı Bekir Ablayevge onıñ Ayşe bitası ve Abraşit qartbabası tarif ete edi. Soñra olarnıñ hatıraları esasında Bekir Telâşlı vaqıtlar kitapnı yazdı. Cıyıntıqqa esse ve eki şiir kirdi. Рассказы о том, как крымские татары возвращались на историческую родину. И именно я думаю, что эта книга, она должна быть э, прочитана э, молодым представителями молодого поколения. Именно главный месседж э, этой книги – не забывать историю и готовить, вернее, развивать нашу культуру. Тревожные времена – это тревога за наш язык. Тревожные времена – это тревога за нашу культуру, за наши традиции, за наши обычаи. Öz bala ikâyeleri ile birinci kitapnı Bekir Ablayev 11 yaşında olğanda yazğan edi. Bir yıldan ise onı bastırdı. Soñra Bekir daa dört kitapnı neşir etti. Telâşlı vaqıtlar serlevalı kitapnı 19 yaşında yigit daa mektepte oquğanı vaqıt yazğan. Tek şimdi bastırıp oldı. Kitap neşirini ATR yanında olğan Qartbaba Prodakşn paranen temin etti. Kitapnıñ birinci saifesinde şiir. Onı Bekir, qırımtatar milliy ruhunıñ veteranı rahmetli Server ağa Karametovğa bağışladı. Не обижайте наших стариков. Они и так по жизни настрадались. Их юность встретилась с войной. Они на фронте честно все сражались. Yazıcılıqtan ğayrı, Bekir Ablayev öz halqınıñ tarihınen meraqlana. O, Qırım ailesi bala teşkilâtında Qırım tarihı aqqında ders bere ve pyesalar yaza. Очень много мероприятий, которых он был сценаристом в нашем центре. Также две крымскотатарские сказки, которые он написал, и по ним были поставлены новогодние детские спектакли. Вот. И, в принципе, все, что он делает, мы это видим очень четко, все связано именно с такой любовью и очень большой, большим уважением к своему народу, Крыму. Ще Ми бачимо, що народжується кримськотатарський письменник. Йому треба буде працювати ще дуже багато над собою для того, щоб ну, досягти такого і літературного, і, можливо, морального визнання в кримськотатарському е, народові. Nevbetteki kitapnı Bekir Ablayev ana tilinde yazmağa istey. Viktoriya Ablâzova, Dmitriy Şişkin, Zaman, ATR.